En esta ocasión vamos a hacer un video de cambio de masa delantera de un Passat 2016, que es esta que tenemos por aquí. Viene totalmente completa. Sí va a cambiar el valero, pero viene con toda la masa completa. Entonces vamos a explicar de forma rápida, sencilla, cómo quitarla y cambiarla. Lo que vamos a realizar es quitar nuestro seguro aquí al caliper. Ya que quitamos seguro al caliper, vamos a desatornillar aquí en la parte de aquí abajo. La punta que se ocupa es hexagonal. Aflojar aquí y en la parte de que está aquí abajo. Con una llave hexagonal o con una llave Allen. Ya que se sacaron los pernos, quitamos la mordaza del caliper. Como ven, salió la balata de este lado. También se van a quitar. Ahorita que vamos a hacer, a quitar unos tornillos estos. Es uno que está en la parte de arriba y en la parte de aquí abajo. Ya que aflojamos aquí y quitamos este también, quitamos la otra parte del caliper. Ahora lo que vamos a hacer al quitar este tornillo es un Torx para quitar el disco. Ya que quitamos nuestro tornillo con una, pues hay una llave Torx o una punta Torx, quitamos nuestro disco. Y aquí tenemos nuestra masa con el valero. Nuestro caliper lo amarramos aquí con un alambre para que no nos estorbe. ¿Qué vamos a hacer? Aflojar nuestra barra estabilizadora cacahuate, aflojarla para poder mover del tornillo este, y aflojamos el cacahuate para que nos deje girar. También lo que vamos a hacer, pegarle aquí a nuestra terminal por un lado y aflojarla y chisparla también. Para que tengamos movimiento. Igual aquí en la parte de abajo tenemos un sensor. Nada más hay que apretarle con desarmador plano aquí y se desatora. Es la terminal del sensor. Como ven, ya la base la podemos girar. Y que vamos a tener aquí dos tornillos, estos de este lado y dos de la parte de atrás. Entonces lo que vamos a hacer es aflojarlos, uno, y el que está aquí arriba, dos, este, ¿sí? Ya que los giramos, que los sacamos, giramos, le damos un giro para la parte posterior. Como ven, aquí tenemos otros dos, también los aflojamos. Se me había olvidado comentarles que antes hay que aflojar este tornillo, el del centro.
Hay que, antes de aflojarlos de allá atrás, hay que aflojar de aflojar los dos de acá y los dos de abajo. Quitamos este tornillo y ahora sí, ya aflojamos los que están acá atrás, los 4. ¿Y qué hacemos? Jalamos nuestra masa. Todavía por ahí me falta aflojar. A ver, vamos a ver. Y jalamos hacia atrás. Y como ven, ya salió nuestra masa dañada del valero. Lo que vamos a hacer es poner la nueva. Como ven, ya aquí está montada. Ya lo que vamos a hacer es atornillar igual. Para eso es una punta 12 de estrellado de 12 puntas para apretar estos, los que son la parte de atrás. Una punta o un dado de 12 puntas. Como ven, pues realmente no es difícil, es fácil, rápido. Aproximadamente de desmontar llanta y volver a colocar llanta y todo, aproximadamente un tiempo de 1 hora más o menos. Espero les sea de gran utilidad este video y les haga el trabajo más fácil. Los invito a que le den like a mi canal y que se suscriban. Saludos cordiales a todos.